Yapvo, ridjo harimwa ye point ya raru, ridjo kaheleza ze neuf signes, ze alama shenda, ika wono ndzima yapvo pvo masihu, reka ndo pvo maharibi, reka ndo pvo laensha, reka minuit, reka 2 heures, muhimu ika wono alama ndzima yapvo, udjuwe ukana ye Lailatul Qadri ngiyo wakati we masihu iyo, ye masihu yawo ndo pvwaliyo Lailatul Qadri, pveza wombeleye ze haja zaho. Hayizo Lailatul Qadri, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye udjuba harimwa o wingu wahe duniya, namna pvokao ilingana no ufaume wahahe, hado pare zombe zahahe, endo pvi wandzo nimnike djau, endo pvi wandzo nimnike djau, yapvo ngodjo ka hundri yangawe harimwa dua, hundri yangawe harimwa uradi, astaghfirullah, subhanallah, hundri yangawe harimwa Qur'ani, yapvo Mngu nguhuniko, yapvo ngodjuo kana, ye masihu wandru wanikiwawo, hundri hangombo Mngu, apvo hundre bahati. Hauka Mnyezi Mungu kana ka uhanyisiza wandru, eza mwaha ya uhundre ngoswali, yatsi unike. Ashe, ni feli. Ye ngona nika wa maadui kutsudjua wewe ya uhundre ngoswali, masihu yani. Mngu kana ka upartajia wandru kane mndru woidja, yani mndru woyi ngwandzo djau, ya uhundre pvala ngo utsoziwa Mnyezi Mungu nike mwana ba ntsuza. Na pvala ngu, pvala hasa ngutoze décret, zaho wadjo ka uzayo mwaha ula, wadjo ka uzayo mwaha wono nda wanu. Undri he pvala ngotso, ya Rabbi, nipve mwana, ya Rabbi, ya ngofikiri, ayi, ye ngono ngutsonika wandru basi, fatuze wewe undri hao, ngo ombwe dua, kana baraka. Hayizo, yo ndi mana pvokao Lailatul Qadri, Mnyezi Mungu hamba kana خير من ألف شهر. Inu yo kayiri rahana mezi shihwi, yo kayiri rahana 1000 mois, yo 83 ans, خير من ألف شهر، تنزل الملائكة, ye malaika wo udjuba, wadungana wendji wadjazo harimwa ye ardhi, والروح, wadungana ne daika Jibril. Imagine, uke daika Jibril, uwo yeka ndo enda mahala, itso tsi ndo ka nde mitrume. Imagine, wakati Mtrume sallama yaka hufa, no ye daika mwambia uke hazangu apvaha, tsina ndo dja hunu, duniani hunu, haukana mi udja tsiono ye mitrume, tsere wa amri, tsere mitrume, basa wende mtrume wa mwiso ngo ufo. Imagine! Basi ye daika uwo ye udjuba ye masihu Lailatul Qadr. Ye mezi mindru adja ka ndo djuba. Nungu djuba dja fanya, kwa udja wono mitrume, ne mitrume kawatsi. Ye masihu yawo, ye masihu daika Jibril yaka udjuba harimwa ye ardhi. Na pvo ngodjo ke daika yaka ngudjo harimwa ye ardhi, izo baraka. Ye daika, ngudjo harimwa baraka. Ye malaika wadjazao harimwa ye ardhi, iyo baraka, ndrufu. Ye ngono swa ndrudu kwamba mngona ripveze baraka za ye malaika. Izo ndeze baraka basi, apvo ye malaika kwadjadja, siso wadzadze, amnguna unike ze baraka za ye malaika. Nde malaika, amnguna udje nde malaika, enda be malaika ngwa unawe, amngu unike ze baraka za ye malaika. Nde ze baraka bayi, za ye malaika, Mngu ya waumba. Ze baraka za malaika, fatu ze malaika ika wadjubu wao, wadje. Ikusoka bo ze baraka zidje. Tsiba, ye shefu wahao ya djuba, ye daika Jibril. والروح, ye roho ya kuvumula wo daika Jibril. تنزل الملائكة. Ye malaika wasishuka wengi wengi harimwa ye ardhi, والروح. Wadungane ne shefu ye daika Jibril. Jibril ula daika ula ndo nde mitrume ya ngudjubu harimwa ye ardhi inu renshi. Ewa, ngudjo ho mdjini hani mkana. Ewa, hoda honi ha hobo mdzadze. Daika Jibril, alayhi salam. Daika Jibril, Lailatul Qadr ngudjubu. Mala honi hanyu ngudjubu harimwa ye ardhi. Mundziani, mwa pareni, daika Jibril ngudjubu harimwa ye ardhi. Hata mpaka ndo alfajiri nda pvako hwaza ho mbinguni. Yaka budja hata mpaka ndo masi. Hata matla alfajiri. Mpaka ndo alfajiri, ndapvo yakodunga ne malaika wahaza ho mbinguni. She masihu piya ngutsoka harimwa ye ardhi inu, ngodjo malaika wa piya wadunga na wadje izo baraka, izo kheri, Mwenyezi Mungu arinike ze kheri izo, ze baraka izo. Fundi naripveze la avancer tsena rendza. Hayizo, apvo risa relewa utukufu wa Lailatul Qadr, relewa ze ibada za Lailatul Qadr, relewa ye kheri no utukufu ne ze dua, hayina ndrongo waziwa mba, ye masihu yawo Lailatul Qadr, mndru kubaliwa ye dua. Fundi, ngamdjo harimwa ye partie ya pvili. Ye partie ya pvili nda ipvi, ye masihu Lailatul Qadr bo fundi rambiwa nde masihu ya witr. Masihu ya witr. Yani, la nuit du 21, yo leo, leo inu dimanche, inu 20, uku wa 21. Masihu ya leo bo fundi. Rambilwa tsena, nde masihu tsena ya 23. Rambilwa tsena nde masihu ya 25. Rambilwa tsena nde masihu ya 27 na 29. Yewa hanu bo fundi ndapvi. Ye secret ndayi. Ridjulize bo fundi. Basi tsodo she mafundi hamba ka, nde masihu piya ya hele kumela hwisa, ze witri ziri zitsahe, sha rambiye swafi urinike wana dossier mbapvi rirenge. Pvapvanu fundi wo urandza. Kena tsokiri utsodo rambia zile mafundi wamba basi uka, ile Lailatul Qadri, ze witiri, ze witiri, ze witiri, mdru ziparisa pvo, bali ngaridjuwa ukisi hambilwa bo fundi, mafundi pia utsodo rambia ndeka nde masihu za witiri, 20, sha be se ngodjo djuwa mna habari mbapvi bo fundi urinike mna secret pvatsu malahoni regarde pvatsu mna secret uri profite pvatsu, rarinike wana secret bo fundi. Yo ni mana pvoko na mteza je muzani pvanu, nimnikeni ze secret pvahana nise ze secret nimnike. Secret ndazi, amwandiso ze secret zaheze Lailatul Qadr. Ye masihu ndayapvi na ndayapvi na ni unikezo. Ntsurenga zila, ngapvo hadithi ya mdzadze hatru Aisha. Ilo harimwa Swahihi al-Bukhari, hadithi ya mdzadze hatru Aisha. Yamba ukana, Mtrume hamba ukana, namtsahe e Lailatul Qadri fi layali al-witri al-akhir min Ramadan. Nde masihu ya witri yaheze ntsu 10 za mwiso zahe Ramadhani. Izo pia we mafundi pia ni mretso hambe hadisi. Yono pia ngodjuwa. Uka ndu masihu 10 za dernier Ramadhani, za witri, 21, 23, 25, 27. Sha izo zindji bo fundi. 21, 23, 25, 27, 29. Eka ntsina ushinda nihundre masihu yawo pia bo fundi. Ngamfanyo hazi. Wo swahaba wa Mtrume udjoka uzisa Mtrume le suala ilo tse. Yewa, tulia batsa mamdjo. Swahaba Mtrume adjoka udja uzisa Mtrume. Ibn Unais. Yewa swahaba Ibn Unais. Abdallah ibn Unais. Udjoka udja uzisa Mtrume suala ilo. Uka ya Rasulallah, mi ufanya hazi hondze, malavuni, mi ulela mbuzi na mbe. Mitso lala iho. Alhamdulillah, mi uswali ho malavuni ho. Mitso swali ho msiruni ho, mi uswali la esha tsi swali ho. Sha e Ramadhani idja bo. E Ramadhani idja ya Habiballah. Tsina ushinda nihentsi ze mbuzi za wandru iho. Ne ze mbe za wandru iho. Au kabo lazima pvake mdru ado zi contrôler. Eka ngamwandzo nihundre Lailatul Qadri. Tsina ushinde masihu ya 10 ya Ramadhani yontsi pia. Ntsodja nibaki msirini haho bo Mtrume. Au ka mi nde mdhwamana heze mbuzi izo. Nitsungulie masihu madzima, au mayili, niprofite nrambiyo nsihe bo msiri dju, ndje nipvitse masihu yawo ni, yani, udjo unika idée, uka mdjo parisa Lailatul Qadri masihu yawo. Tsina ushinda ndje mfanye 3 jours. Uka ze mbuzi za wandru bo Mtrume ngazidjo umenye. Ngazidjo uliwa, ngazidjo uhibwa. Tsina ushinda nifanye semaine ya kamili, ze mbuzi za wandru iho. Na mi ngamina besoin nile, ze mbuzi za wandru nizilele, ngamina besoin tsena nihundre Lailatul Qadri. Ye unike na usiku yapvo unambie, e masihu ndayapvi niprofite nse hunu, ndje nifanye ze ibada izo msiri dju, nredi nrambiyo ne ndzangu. Lewa hadisi? Yewa, naam, ndekali yo bo fundi. Yapvo iswahaba Ibn Unais. Ibn Unais. Hadithi ngiyo ndahu, ngarimwe Bukhari ne Muslim. Tsama mdjo mdjo kauda, wana mwadiso ze hadithi ndzima ndzima. Sha mwandzo nuhambi. Uka wata sisi ndekali yo mkinishiha. Bo fundi, badi pvanu sontsi pia mkinisha urambilwa, kadele 10 la hwisa, bo fundi, ngodjo iparisa 20. Sha ye situation, bo fundi, kaitsuri ruhusu. Yedje, badi ngapvo woka woka natsokire masihu pia tsonde hangu hashiri ngutsofanya ibada. Ngapvo fanyo hazi 5 heures du matin. Ngapvo fanyo hazi 4 heures du matin. Ngapvo wandru udjo warenge mna congé ukale bo fundi masihu ya leo tsi ya shesa, sha maudu ntsina ubuliwa tsena, nendo shesa maudu apvo mdjo rate hazini bo fundi. Ngapvo fanyo hazi masihu. Ngapvo fanyo hazi djao. Yapvo mdru ngwandzo aprofite, yatsodjuwa, ye masihu ngudjo fanya ze ibada. Sha, ye ula, yala masihu, swafi, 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 yala. Yabidi bo kumdru yafanye jitihadi, enda ya. Ili mdru, ole hadisi, enda ya. Kana baraka. Hadisi, wakasi wanadamu ngarelewanao. Mathalan, ngapvo wandru wazeyo malahoni, bo fundi endelea, ntsowambiani muse, c'est vrai, c'est pas vrai. Tsama mdru apveza partager vidéo, ndjo udja harimwa zila signes shenda. Mwandzo ni wasuli harimwa ze neuf signes. Mwandzo ni wasuli pvanu randzi Lailatul Qadri, ida ya ipvi, ngeni dja harimwa ze signes, pvoko eka uziwono pvo masihu, ngodjo djuwa ka Lailatul Qadri ni masihu ya. Eka wono signe ndzima, pvo harimwa ze neuf izo. Mdru pvezo profite wombeleze dua. Sha iyo zo udjira hata sisi, dje, hata ngapvo wandru walo wawade yo malahoni. Tso parisa mdru aviye, mdru amtukoko, mdru katsina nguvu zahe, amwade, maradhi, katsoshinda uku akantsi yaomba madua na ufanya dua na ombeleya na fanya ibada, katsoshinda, mana uku wahe santé ketsi mpermettre. Be, katsutsaha arate Lailatul Qadri yo. Atsokazana forsu Lailatul Qadri yo, khairu min alfi shahri. Yo bora raha na mezi 1000. Apvopvo na dua zezo makubuli. Tsi basi, yo imasi ukuyo isishandje ntrongo pia. Na pvapvo amwade, atsaha profite pvapvo mwaha uwo apvone. Ana ma problème mille fois, atsaha problème zizo mwaha uwo zilawe. Wana wahe wana problème nyengi, atsaha mwaha uwo problème zilawe. Basi pvapvo mbaba ule, mama ule, katsoshinda, wa sukukume pia, katsoshinda na faible mwade. Basi, mwambiye suku mbili tu djau, aprofite ze suku afanye effort. Be mpi suku pia. Yo nge nde kamdru ngena nvuu ngena djitihadi. Sha, e wanu walo wa wade ma faible. Ye usuku nda upvi bo fundi ya profite usuku ula. Ndo pvahanu rilioka, yo hata pvasa ze ndrongoo zinu, zahe swahaba uwo yadja ya réclame ha mtrume, yandzo yambiwa o usiku mtrume adjoka umwambiya pvahe, yo hata pvasa sontsi pia ni mdru pvanu ngena excuse yahadjo djwambiye mtrume keli. Ntsudjuwa eka rikubaliana uka e swahaba kana haki, ya réclame yadja tsahe idée yambiwa. Yamwelewa, watsikandza nimwambiye nuka mdru atsuzamba, badi wo msubuti, wotsi msubuti. Yo nde vérité, hadjeleze za, na wakana haki. Mtrume hamnika usiku wa tsena, undeka, enda udje masihu fulani. Enda ya, ngamdjoka uyamba basi, masihu mtrume ambiya, enda udje. Enda udje, mdjoka umbiya. Sha iyo sontsi pia nde keli, iyo sontsi pia si wanadamu, ne mdru ngena udhuri, ne mdru ngena excuse, ne mdru ngena problème, ne mdru ngena mashaka, sontsi pia si wanadamu. Narendza tu. Ili riwaswili ya mwando. Ngamwandiso zila habari za mwando bo watukufu wa kheri wa imani. Rafansewo, rendeleye na zila habari. Na rafanse, rendeleye na zila habari. Mdjolo nisamihi bo watukufu wa kheri, wa imani, wa djamalifu. Naam. Hadithi ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam yarengwa ni Imamu al-Bukhari na Muslim. Mdo note, batsamba leo kapvatsi za mzaha. Ngarendao, ngamwona ukaya ndzo mwando, ndjata ndrongo pvanu. Ndzo ndja direct harimwa thème, besene mrasanto kale ukweli fundi nge soriye. Katsutsaha rirate Lailatul Qadr. Ngamwona ukaya ndzo mwando, ndzo ndja direct. Ndjapvira hunu wala hunu. Kamtsuona ne do répéter zindru, mtsuhenda direct. Alhamdulillah. Harimwa ze hadithi zahe masihu Lailatul Qadr. Ndizo zaoneha swafi. Ntsamba izo zatsoneha. Izo zatsoneha, Mtrume, harimwa hadithi ya mdzadze hatru Aisha hamba, riyatsahe ze masihu za witri zahe le kume la hwisa lahe Ramadhani. Yao nde masihu, amba nde ze kume la mwiso. Yo hadithi yalawa na mdzadze hatru Aisha, Mtrume nde yazamba. Kume la hwisa ze witri. Ezila zaoneha swafi Lailatul Qadri yaoneha djau ho matsoni djau. Yenda izina ndazi. Ngamhunikozo. Première chose. Hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri. Namnote. Hadith yalawana ni Abi Sa'id al-Khudri. Wonde sahaba. Ye hadith ngiyo ndahu bi sahih au dhaif. Hadith ilo très fort. Sahihan. Ngiyo ndahu fi sahihain. Hadith irengwa ni Imamu al-Bukhari. Ngiyo tseno harimwa Muslim. Eka ubuwe shiyo sha hadithi sha Mtrume shambwao Sahih al-Bukhari. Sho nde shehu sha hadithi, ngodjo parisa hadithi ngiyo yapvo. Eka ubuwa tsena ye Sahihi Muslim, ngodjo parisa. Uhambwa ndini Sahihaini. Nde ze livre mbole za sahihi tsona mba problème. Eka hambilwa muttafaqun alayhi, apvo Imamu al-Bukhari na Muslim, warenge hadithi iyo ina foro. Hadithi inu eka hambilwa irengwa ni Bukhari na Muslimu, apvo basi, apvo kapvatsi question. Eka hambilwa wo waili wairenge, yo hambwa, ittafaqa shaykhan. Ye mashekhi waili ani wo Bukhari na Muslimu, wawafikiana hadithi inu ketsina tamba problème. Ba he hadithi inu irengwa ni Bukhari na Muslim, wo waili. Apvo iyo hadithi ilo très fort double. Eyambadje, Mtrume swallallahu alayhi wasallam hambiya ye masahaba. Hawambiya ukana, اعتكفت العشر الأول من رمضان. Hamba tsilala le kume la hwanda lahe Ramadhani. Mtrume hafanya omsirini. Hakaulala homsirini, nyumba yahe mdrumshe ngiyo pvanu, hambiye mdrumshe ka, ndjedo nirembe ndro pvanu ndjele hila, ba ngamlalo homsirini, nifanye ze ibada bwe intikafu, utsulalo msirini. Mtrume hamba tsifanya ze ntsuku kume za mwando, ili nitsahe Lailatul Qadr. Mtrume nde wambo, tsifanya premier 10 jours ili nitsahe Lailatul Qadr, nihundre bahati iyo, nihele, nihundre. Mtrume hamba, ثم اعتكفت العشر الأوسط. Hamba tsalidza tsifanya ze 10 jours za pvo hari tsena, nihundre Lailatul Qadr. Baanda yapvo فقيل لي, hamba tsambiwa, ukana izo ngizo harimwa le kume la hwisa lahe Ramadhani. Mtrume nde wambo, hamba hafanya ze 10 jours za mwando, hafanya neza pvo hari, hadja hambilwa ka, iyo kayitsi harimwa le kume la handa, kayitsi harimwa la hari, be ya harimwa le 10 la mwiso. Mtrume heleza, فنسيت أو نسيت. Mtrume ndini, sha tsidiwaziziwa ni Mungu. Ipvala ika masihu ndaya. Mtrume nde wambo, نسيت, tsi dala. Au unu situ, au Mungu andiwaziza. Ipvala harimwa le 10 jours za mwiso, pvale ika ukudau. Mtrume handiwa, mtrume nde wambo ka Mungu handiwaziza. Afanya tsi diwaza. Mtrume hamba ka haidiwazi pvala ika masihu ndaya. Mtrume ngwendelea harimwa hadisi, riwaya, harimwa hadisi wiyo, ndi riwaya ndrwadji. Toujours Abi Said al-Khudri. Mtrume hamba indrini, ثم فرأيت. Mtrume nde wambo. ثم أريتها. Hamba baanda yapvo tsiwonesiwa e Lailatul Qadri pvo nalala nasiuha. Tsiwonesiwa ke Lailatul Qadri nde masihu ya leo. Ewa, eyinu ika mwezi ndi, tsamba mdjo bo mwana mawishi, mtrume nde wambo. Hamba فأريتها. Mtrume halaguwa pvo nalala ukule pvale, yo hadisi ya sahihi ilo harimwa Bukhari, Abi Said al-Khudri. Mtrume hamba فأريتها. Hamba tsiwonesiwa pvo masihu pvale ukana, Lailatul Qadri nde masihu ya leo ya. Hamba ورأيت, mtrume nde wambo, ثم إني قد رأيت. Hamba tsiwono, أسجد على ما، أسجد على ماء وطين. Hamba tsiwono pvo tasi swabihatuha, e alfajiri yahe ntswabili iyo, tsiwono pvo naka uswali, pvwakamba madji pvontsi, imelanjeha na kafu. Ça veut dire, apvo mvua yinyi. Au mtrume pvahanu yaswali pvala, pvwandjiya ntatabwa, au pvwandjiya mbagapva, au pvwandjiya dja. Mtrume kanindri, haoneswa pvo masihu kana e Lailatul Qadri tsiyo idja. Na le tasi lahayo, ndo pvo tasi. Mtrume ndrini, pvo tasi tsidjuhundru, ndo tabiri ni mtrume ngoneswa tabiri, hadisi harimwa Bukhari na Muslim. Hamba pvo tasi tsionesiwa kana, ya alfajiri yahayo, Lailatul Qadri pvo yahisa pvo masihu kuikomo, asubuhi, hamba tsidjiparisa, ngamswali, halafu على ماء وطين, harimwa madji yalona ntatabwa, madji yalona kafu, e madji yandjaya wo uso, na kafu, le kafu lindjaya tsena. Nafu ndjelewa, ani madji yalona kafu dja. Pvahe Abi Said al-Khudri ngurambiyo kana, ye masihu yawo mtrume yawone tabiri iyo, yika nde masihu yahe 20 ya Ramadan. 20, nde 20 ya Ramadan. 20 dje. Nde masihu yanu nihwambiyao leo yanu ya leo, leo mkala baraka wo mdzadze. Leo dimanche. Leo la nuit de 21. Yewa. Bof, leo inu nihutola we darasa pvanu apvasa, nambe upartage video inu. Leo tumu ya 20, ukuwa leo, ukuwa 21. Ewa, masihu ya leo, nde 21, nde ukuwa 21 wahe Ramadan. Abi Said ngurambiya, وتلك الليلة, ne masihu yawo mtrume yawonesiwa ye Lailatul Qadri. La ilaha illallah. Hamba yikaya la nuit de 21. Yikaya la nuit de 21. Masihu ya 21 ya Ramadan. Wala swahaba ngurambiyo Abi Said al-Khudri wa harimwa hadisi yarengwa ni Imamu al-Bukhari na Muslim. Ngurambiyo, ونزل المطر في الفجر. Hamba ye mvua idzubu pvo alfajiri. Watsodzuba mba mvua pvo alfajiri tsena. Na apvo msihiri, pvo dju, ngapvo rikaza dja wakati eka mvua ngenya, wakati pvo djwa ido vudja, madji udjwa yado dzuba. Waka ngodjo kata mtrume ndo kaza mitrede. Ese mwelewe hadisi. Hamba o mahala raka uswali mi na mtrume, hamba rika rikaze mitrede, mitrede pvo dju pvale kazwa djau. Hamba eka ngapvo mvua tsaila, ratsulahwa, rakaza mbeza maplafa, au mbeza djau. Hamba mvua ngedjo dzuba ho msihirini. Abu Saidi nde welezo. Ani, ikao ndo wadjuwa ke mvua ngenyao, ndo wadjenda watsahe ze mabashi, na tsidjina ndo wakaze pvo dju ye mvua, ba ye mvua. Hamba sha kapvadjaka mvua. Kapvadjaka na projet za unya mvua la ndrongo, haizo omsihiri, rikaza zila miri, ye mitrede na djau pvo dju dja iba ele djuwa basi, watunga rimdjo riswali. Abu Saidi wamba, si utso riswali dja, ikarisha mvua, halafu karidja laho, wala karidjaka na idée uka ngwadjo udja mvua. Halafu ngodjo eka ngariswaliyo, ngodjo eka mtrume eka ndo swali ha tapi ndjema ndjema madasi tapi zatru. Ngodjo eka iyo mkeka, na ila mikeka ya hale, pvo kweka ye madji ya ndjia, ya wenta tabwa yotso heya. Ngamdjo eka kwadjaka na ikombe, hama nda zinu rilo nizo ze izikombe, zinu riko utriya ikombe na sima, sha ndele kafu. Ngodjo eka ta mtrume ndele kafu, we udongo, otsoka ze mbeza tapi harumwa le kafu lila, waswali. Ngodjo eka pvo msihirini otsoka za ila, harumwa mba tapi waswali. Abi Saidi al-Khudri ngurambiyo ukana. Abi Saidi al-Khudri ngurambiyo ukana. Subhanallah, Abi Said. Hamba, فنزل المطر في الفجر. Hadith rawi Bukhari. Ye mvua itsodjuba wa alfajiri pvala, wakati riswali yo rimwe fajiri, ye mvua idjubu, ipviri hata rimwe ndjinya idjubu ho msihirini. Ye baada yapvo, indjiya ho msihirini raka uswali. Yeza barini tsena, hamba basi indjiya pvontsi hata ye mvua imikeka rakaza, ihe yamba ntatabwa. Abi Saidi hamba, pvo nare salamu, na pvala mtrume wambiya rawe djo swali alfajiri. Mtrume handjo msihirini, ngwambiyo Aba Dharri, ngumwambiyo izo ya Abi Said, ngwambiyo izo yaona mwe tabiri. Mwelewe hadisi, imasihu ya 21. Mtrume ngo handjo msihirini, rakwadja swala subuhi, ngwambiyo Aba Saidi secret, ngumwambiyo kandzo. Urende, djana masihu tsonesiwe Lailatul Qadri ikaupvira masihu. Tsoneswa ke Lailatul Qadri ikaupvira masihu, ika masihu. Halafu tsonesiwa tsena ukana wa alfajiri. Ngamwe tabiri mtrume ona batsi ono tabiri djana. Uka Lailatul Qadri ikaupvira masihu. Na pvo tsiwono tsena, uka pvo tasi ya hayo, tsika usujudi, tsika uswali, harimwa madji. Imadji yao yakana kafu. Ya Aba Dharri, sha kapvatsi mvua, wa, mashallah. Aba Dharri kadjarenga zinu, hairenge hadithi sha, harenge kabisa, pvo ye usiku ndrwadji. Pvoko kapvatsi mvua. Mtrume haono tabiri basi, hamwambiya Aba Dharri, Abu Said. Aba Dharri harenge ka, mashallah. Aba Said ngulindo, iba yo siku inde. Yo mtrume haono tabiri, sha hamba pvo tasi djuwa pvwaka mvua, uso udja madji udja nadja. No kapvatsi mvua hunu Madina wala Maka, katsina mvua, kapvatsi marongo. Apvo yo tsi leyo, apvo tsi djana. Basi harimwe swala, watsodja mba mvua. Ye mvua ila idjubu tsena msihirini, itowa lile kafu lile. Abi Saidi ngurambiya ukana. Basi pvo ratimize swala, فرأيت. Hamba mtrume ho kauha, فرأيت. Hamba tsiwono ye madji nele kafu harimwa uso wa Mtrume Muhammad. Le tasi lahe mwezi 21 ila mtrume yaona ye tabiri pvo masihu. Allahu Akbar. La ilaha illa Allah. Yapvo iyo hadithi ya mwando tsi. Mtrume swallallahu alayhi wasallam, aho kauha Abi Saidi hamba tsiwono ye madji djao. Hamba tsiwono ye madji harimwa uso wa mtrume djao, madji yala. Tsiyaona. Hamba tsiwono lele kafu. Hamba le kafu litsoheya harimwa ila mba mkeka ila kaza iheya. Hamba pvo naona zila, tsamba inde ila. Mtrume yanambiya uka hawono ila Lailatul Qadr. Hayiwono. Tsa ila. Yapvo iyo nde hadithi ya mwando. Fundi, nendelee hadithi ya pvili. Ili ndje hadithi ya raru, ndjo humnika ni zila alama shenda, ili mndru adjo udjuwa e Lailatul Qadri, eka wono ze alama izo, udjo udjuwa ka aye masiku yawo, endjeza ye foro, ze ibada, ne ze ndjema, ne ze dua, wendjeze, bapvo nda yawo. Yo ndiyo partie ya raru, ndjo ka udja ni waswili, nde yaheze ze alama shenda. Ze neuf signes, yo nde partie ya raru, katsitimizi e partie inu, hauka rika harimwa e partie ya mwando ya Lailatul Qadr rizeleza, apvaha ridja harimwa e partie inu, ngasina hadisi ndraru. Basi harimwa e partie inu rizitimizi, ridje oharimwa e partie ya raru yaheze signes. Yapvo apvasa déjà, harimwa e hadisi inu, msamnikiwe chance. Zebarindi, wokoti, iyo leo masihu, ushelwa maudu. Mndru apartage video mwananyahu hatru ishiya pveza profiter. Yapvo ula wana ni hadisi inu, déjà risala hundre chance. Woko leo 20. Leo 20. Leo la nuit de 21. Ngasina bahati, masiku ya leo mndru aombeze dua. Mndru aombeza kheri. Mndru aombeza neema. Mndru aombeza djao. Izo pvo, montsi ula wana hadisi yapvo déjà, rahake djabir. Yapvo ndjadjo djuwa leo nitowe darasa ya Fathu Maka, ribuwe Maka, halafu zinu ndje nizeleze maudu. Mrabi bofu weyi, upvanu ufanya, e utsomidze masiku djana pviri udjangora mbweleo. Inde mana pvoko mi handza undru atsihe usiuka. Fundi ngotsoandisa temu kutsutimizi. Inde mana ngapvo no pvoko zo udji, zo hudja. Mndru kadjuzi rantsi yamba mwendeleo zinu. Semwelewa, ngapvo no ko udéclarer utafiti, bufa endele hadisi ya pvili ngamdjo. Sha mwandzo nielezo wandru pvoko kwatsuelewa. Wakati fundi ngutsoandisa temu katsutimizi. Eyapvo pvwadja za zilo urgent, ntsambe zinu zidjo upvira. Na ila ye darasa ila kayina upvira. Izo yende namna, ila mndru djwani yambe hinu usiku nandza, na inu kayina upvira. Yapvo, ntsina udjuwa, bahari fundi andisa Fathu Maka djana leo tsu hazi. Ye ngwandzo ni midzate masihu ya leo ya 21 ya vumbulwa ya harimwa hadisi ya Abi Said al-Khudri, harimwa Bukhari ne Muslim, mtrume yaonesiwa renda djau ya djuwa pvo tasate, ye mvua ya hanya radjau mrega, ni rentsi pvire maudu ndjeni mwambiye nizo usha, ye kamna tsono na ka we ifundi wa roho mbi. Kamna tsamba na mwishi, we yakaudjuwa ze ndjema izo ha profita ye shafanya, kadjarambiya, hamedjizipvira djangu ndo rambiya. Yele ngo rambiya already. Ah oui, apvo wakati apvo mdru, apvo wakati wo tsi fundi wa kweli, apvo fundi wa roho mbi. Apvo wakati nudjo ka fundi wa roho mbovu. Apvo wakati watsoka fundi ukana, ngutswandza ye yahundre, pvo yadjuwa we izo, yatsi kadjarambiya, haprofite yeye, apvo aprofite swire masihu ngo isha, apvo swire aprofite masihu atsofanya ze ibada za umbo ze duwa rendedje, tsu hadja ipvira djangu rambiyo sisi. Eri, apvo yende keli, apvo ketsina faida. Nan, ani ngandzo, kango djandzizo, erafusi, wandzizo wananyaho pva. Hayizo, yo nde mana pvo ka narendele. Hayizo, ulawana ne parti ya mwando, harimwa ze hadisi ndraru zinu, inu ivumbuwa e masihu yahe 21. Mtrume sallam yaonesiwa. Ngaridjao harimwa e ya pvili, ngamdjo nisamihi, eshele ndo ladje wakati, wango djuze zembe za kati zinu, ndo nisamihi mbapvi. Ngaridjao harimwa e hadisi e ya pvili. Ye hadisi ya pvili enda hupvi tsena, namdjo nisamihi, shele ndo charge pvanu ze habari zinu. Naam. Hadisi ya pvili iliyo harimwa e Swahihi Muslim. E ya mwando ile irengwa ni Imamul Bukhari na Muslim. Apvasa ngamdjo ya pvili. Hadisi ya pvili inu irengwa ni Imamu Muslim. Mi leo ntsina kahunika hadisi, mdru yadjambe yo dhwaifu, amtsounika hadisi zilio harimwa ye Bukhari ne Muslim. Ba! Ah, izo ndizo nunikao, nde Bukhari ne Muslim. Ba! Ntsina kahunika Ibn Majah, ne izo hadisi za mtrume, utsamba kangapvo yariwa nazo namba ngapvo dhwaifu yapvo, ntsounika iyo. Ntsuhunika An-Nasaiyu, wala ntsuhunika Ibn Majah, wala ntsuhunika Mustadraki, shiyo, amtsounike Bukhari ne Muslim. Nareza tu, hadisi ya pvili, swahaba wa mtrume wambwa Abdullah ibn Unais. Namnote ndo le dzina. Asihirwa Abdullah ibn Unais. الحديث الأول، رأينا النبي صلى الله عليه وسلم وري أو ليلة القدر في ليلة 21، وصبيحتها سجد من ماء وطين. الآن الحديث الثاني. Ye hadisi ya pvili ya pvasa, swahaba uparwa Abdullah ibn Unais. Amwandziya ndo Ibn Unais. Yakaufanya hazi ohondze. Yakaufanya hazi ohondze. Dje, hazi, yakaufanya hazi zahe ohondze iho, malavuni, ile la mbuzi na mbe na izo, kana ushinda hundre 3 jours, 4 jours, yasihe Maka au Madina, yadje yalale msihiri na mtrume, yahundre Lailatul Qadri, imheleye, au kangwandzo Lailatul Qadri, imbirile ho msihiri na mtrume. Halo dja baki hondze iho sha ba nono ngamwandzo Lailatul Qadri bo mtrume, nipvitse ho msihirini ha mtrume. Hauka swala ndzima mdru yiswali ho msihirini ha mtrume, ngodjo kapvo yo sawa na swala shihwi, 1000 swalati. Ye swala udjo iswali harimwa Alkaaba, yo sawa na 100000 swalati. Yapvo ntsuandza Lailatul Qadri inipvirilie ohondze iho, mwandzo nihundre usiku, mana mi ulela mbuzi na mbe, tsina udjua nitsodja hunu nibaki d'une semaine, unike ntsu mbili, nipvira mhe, ndje pvanu, ndje nifanye za bahati, bahati yo nihele, nenzangu. Wola swahaba hadja hambiye mtrume, hambiyo ka, nike idée yaho, ba wende mtrume udjuo. We ngodjuo ze conseil, udjuo ni conseil usiku hindri masihu ndaya. Mana hamba Lailatul Qadr ndile kume la huhisabu mtrume. Ritsahe Lailatul Qadr ze ntsihu za witiri, masihu ya 21, 23, 20, 25, 27, 29, ye udjuo ni conseil ye nirenge vacances. Ile kwamba vacances. Nirenge mna usiku yapvo nihentsi ze mbuzi ne ze mbe nizilise, nidjoka, ngedjo utoshe shahula, nisihe Madina, ndje nipvitse masihu yawo nenzangu. Mtrume hamba, تعال ليلة 23. Hamba, enda wahentsi zinyama izo ne zindrongo piya, useza ho msihirini hangu e masihu yahe 23. Ayi, bofu. Hula haoneswa 21. Oyambilwa tsena dje 23. Tuliya batsa mamdju mkana baraka. Hamwambiyo uka, mdru usa ho msihirini ye masihu yahe 23. Yaani, nde tumu ya 22, halafu ye masihu uku yahe 23. Mdru usa za ho msihirini hangu udjo upvitse masihu yaho. Masihu yahe 23. Yewa, inde hadisi ya pvili ifumbwa, yasihe masihu yahe 23. Yahe 23 yo ndi. Apvo iyo nde mardi yo ushao. Ha, iyo nde mardi yo ushao. Hauka maudu, ngaridjoka 21 Ramadan, après demain, iyo nde mardi, yo 22 Ramadan, apvo pvo masihu, iyo nde 23. Ye mardi uku, iyo nde uku yahe 23. Woyi Abdullah ibn Unais, ye hambilwa ni Mtrume, yasihe ye 23 iyo, yadje yatsahe ye Lailatul Qadri. Na rendza tu harimwa ye hadisi ya raru. Ayi, fundi yapvo ngoridanganya, kutsudanganya. Ngamhwambiyo ze hadisi za Mtrume, nge ntsanganye nihwambiye ye secret. Tsina utwa nitsohwambiya ndzima. Ngamhwambiyo ze hadisi za Mtrume, zavumbuwa ye masihu swafi Lailatul Qadri, ili nge ntsanganye nihunike résultat muhimu swafi. Nihunike résultat endi. Nihunike résultat inda yobi, nge nihunike ze alama shenda. Udje wangaliye utsahe Mungu kana baraka. Pvanu ngamhuniko ze hadisi zavumbuwa ye masihu Mtrume ya préciser, wakati yo nge nihunike ze signe. Katongo djamba iwa. Mtrume haonesiwa ye masihu he 21. Woyi swahaba woyi hamwambiya yasihe ye masihu yahe 23. He 23. Ah, 23. Halafu, amwandzo utimize hadisi randzi, nge nihunike ze signe udje wangaliye, utsahe ze habari. Apvo msamwelewa habari. Haya, na rendza tu. Ye hadisi ye ya raru. Toujours inu ngiyo harimwa ye Muslim. Hadisi mbili zadungana zo harimwa ye Muslim. Ye hadisi ye ndzima, Ubay ibn Ka'b. Ayi Ubay ibn Ka'b, wo swahaba wa Mtrume, Ubay ibn Ka'b. Wo halapva, aksa, halapva, hamba wallahi. Ye masihu yahe Lailatul Qadri, la nuit du 27. Hamba nde masihu yahe 27. Nde masihu yahe 27. Yaani ye tumu ye 26, uku we 27, ye swahaba woyi halapva, hambwa Ubay ibn Ka'b halapva, harimwa hadisi wa Muslim, halapva hamba ngani mlapviyoni ye Lailatul Qadri, ngedjoka ye masihu yaho. Wo swahaba nde hamba. Halafu Mtrume hamba adje usone masihu yaho tsena Mtrume. Hawaka ila he 21 Mtrume nde hamba swafi. Inu yahe 23 Mtrume hambiye swahaba. Inu, woyi swahaba nde yalapva yamba ngiyo 27. Ye Mtrume kadjarongowa tsena yo yahe 27 yo pvahanu fundi. Ashe ngapvo hadisi. Ingiyo ndahu, irengwa ni Muslim. Hadisi ngiyo harimwa rawahu Muslim. He 27 tsena, Mtrume nde yazamba. Ye hadisi irenga na Mtrume ndo Abdullah ibn Umar. Nde mwana wa Umar ibn al-Khattab. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: إن من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم رأوا ليلة القدر في منامهم. Wofu amtimize hadisi inu razumka na baraka. Ngeni djarima ze alama shenda, nihunike zo. Ye swahaba woyi wambwa Abdullah ibn Umar. Ngurambiyo ukana ngapvo maswahaba wa Mtrume walala pvo masihu waonesiwa ye Lailatul Qadri. Walala, harimwa usingizi walala, Allah awaonesa ye Lailatul Qadri. Baanda aonesa, haonesa uka ye Lailatul Qadri ngiyo ye 27e jour. Ni maswahaba waonesiwa ukana ye Lailatul Qadri ngiyo ye masihu yahe 27, la nuit du 27. Wo maswahaba Mtrume waonesiwa, watsoneswa tabiri ni walala, waonesiwa uka ngiyo ye masihu yahe 27. فجاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم, wadjo ha Mtrume. Wadja wambiya Mtrume uka ya Rasulallah, riwonesiwa uka ye Lailatul Qadri في السبع الأخير. Hadisi yamba في السبع الأخير. Sabi yaani 27. Kayidjamba 21, kayidjamba 25, yamba في السبع الأخير. Hadisi yamba في السبع الأخير. Hamba riwonesiwa ye 27e nuit. Pvahe Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ukana mbe ndrini? Ndiyo. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فإنها السبع الأخير. Yapvo nde 27e iyo. فتحروها السبع الأخير. Mtrume nde wamba, ena mwende mwaitsahe ye masihu yahe 27 iyo. Na mwende mwaitsahe. Na mwende mwaitsahe ye masihu yahe 27 iyo. Mtrume hawambiya uka, c'est bon, apvo ndiyo. Na mwende mwaitsahe masihu ya 27e jour. Yapvo zinu risarelewa harimwa ze hadisi. Ili nidjo harimwa zila signe nandzo nimnikeni, emdru udjuwa dje bo fundi. Eka mdru aono ze alama izo, ngudjo djuwa uka ila Lailatul Qadri isa ngiyo ye masihu ya leo. Emdru ngudjo djuwa dje, yo nde partie ya pvasa, nandzo nindjiye, hauka ye darasa leo, kapvatsi za upvira hwindji na hwindji, ngarendao étape, étape, normal, normal, sans perdre le temps et sans perdre de minutes. Hauka inu tsamba mndzo mndru ayipartage, yaitrie hwitswani darasa inu, mndru ayihifadhwi ndro, darasa nimwambia weni. Mndru ayihifadhwi ndro, yaitrie ndro hwitswani ndro. Haya, hayizo, yapvo hauro harimwa ye partie inu, rindje hula heze signe, yapvo risarelewana ndrongoo ndraru. Eya mwando, ndo ukana, ngapvo hadithi ya mdzadze hatru Aisha, yalawana na Mtrume sallama ukana, Mtrume hamba ritsahe Laylatul Qadri, ye masiku yahe ze witri, la nuit de 21, la nuit de 23, la nuit de 25, la nuit de 27, la nuit de 29. Pia, ridja riwono yinu Mtrume uka haonesiwa e la nuit de 21. Mtrume waye halala, haionesiwa swafi. Mtrume waye nde yaonesiwa. Halala pvo masiku, haonesiwa e la nuit de 21. Ikao la nuit de 21, yawo nde masiku ya leo yanu, uku d'aujourd'hui, nde masiku ya leo yahe 21. Mtrume hadjuha, rimonesani ukana, hawono kale tasi hadjuha ka uswali harimwa hanu walo madji na ntata bwadjau, idja ithibiti, ye mvua itsohunya, iwaswili msihirini, awe swahaba Abi Saidi, hayiwono. Apvo sa riwono iyo, riwono yahe masiku, yahe 23, uke 23, Mtrume waye nde yambiye swahaba Unaisi ukana, randzi ngawe na hazi zindji, na ungwandzo uhundre chance ya Laylatul Qadri, ndzo ye masiku yawo yahe 23, udje ufanye ze ibada ho msihirini ha Mtrume sallam. Riwono inu yahe 27, ya ukana, Mtrume haye maswahaba, waonesiwa ye masiku yawo, baanda ya waonesiwa ye masiku yawo, Mtrume hawambia ukana, apvo ndizo, namwitsahe masiku yawo, hawambia waitsahe ye masiku yawo. Yapvo risa riwono ze différence izo, yapvo kazidjaremana, kazidjaremana. Mtrume haonesiwa yinu, Mtrume haonesiwa hunu, maswahaba waonesiwa hunu, haridambia we yadje hunu. Sababu ndrini? Yapvo wakati ngazipviranao. Yapvo zipviranao bo fundi résultat ritsahe ndapvi. Yapvo ndapvo nandzo niwaswili résultat. Yapvo risarelewa harumwa ze hadisi zinu ukana, yapvo ile Laylatul Qadri, yomkinishiha omwaha unu, ikaye 21, la nuit de 21. Omwaha juzi, ikaye la nuit de 23. Omwaha umrwadji ikaye la nuit de 27, ça veut dire yo kayika fixe hayini mwaha. Yapvo risarelewa hari hadisi. Ili ndja, apvo madama kayitsi fixe hayini mwaha. Apvo ndapvo ndzo nidjene, ila résultat, ya mdjo idjuwadje, madama kayitsi fixe. Yaani, wakati udjo ikaye la nuit de 21, Mtrume hayiwono la nuit de 21. Wanu maswahaba, wadja wayiwono la nuit de 27. Woyi Mtrume hawambia uka ndzo e 23. Yapvo risarelewa uka, apvo harimwa ze masiku izo, yapvo déjà, apvo isa nge bougéo. Ila Laylatul Qadr nge bougéo. Wakati mwaha nge kawo 21, mwaha mrwadji ika ye la nuit de 23, mwaha mrwadji ika la nuit de 27. Yapvo katsubidi mimi, ntsodjilazimisha uka pvo nde le 27 basi, hayini mwaha.